tu, nah, semuo tak ado khilaf, semuo ittifaq kato, perbuate seperti kito gelecoh kaki, jeluh more, tu ore panggil ittifaq semuo ulamo, itu tak ado usaho hambo walaupun sikit. Dan perkataan yang keduo, mazhab yang keduo, mazhab Jabariyah. Jabariyah kato semuo itu Allah. Tak ado masuk sikit habuk usaho hambo. Mako kito supo satu bulu, ikutnyo bulu saat ni tu angin nok pupuk gi ke mano. Kalu angin nok pupuk jatuh, jatuhlah, pupuk naik, naiklah. Dah. Mazhab yang tigo dikatokan mazhab Mu'tazilah. Mu'tazilah kato semuo tu perbuate hambo belako. Hambo buat, hambo menyaku, hambo tidur, hambo make, tapi sikit yo. Yo seli pado Allah, yo isnad pado Allah, yakni kudrat yang Allah Taala buat pado hambo, makno tu perbuate tu, sungguh kato hambo tu buat, tapi dengan sebab Allah Taala wi kudrat kepado hambo. Sebab tu yo jadi fasik lagi pulok mubtadi'. Tengok. Habis kat tu. Dan oleh mazhab ahli sunnah. Ni buat perbanding. Mazhab ahli sunnah wal jamaah hok tigo perkataan pado masalah duk bercaro tentang af'al bagi al-abdi, yakni perbuatan-perbuatan hambo yang bahaso ikhtiyariyah, yakni tubik kepado tigo mazhab yang kito sudah bercaro. Mazhab pertamo ahli sunnah, mazhab duo Jabariyah, mazhab tigo Mu'tazilah. Dan kesimpulan Siti katonyo, dan oleh mazhab ahli sunnah itu, mazhab ahli sunnah wal jamaah ini, gapo dio? Itu pertengahan, dio tu duk tengoh-tengoh. Tak dok syadid keno belah balik kato dok langsung. Tak dok kato terik sebelah tu yo, yo semato pun dok. Makno tu Mu'tazilah terik dok. Di hambo, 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 hambo. Hambo buat, hambo tidur, hambo make, hambo menyaku, hambo lako. Tapi sikit yo isnad pado Allah, yakni sebab Allah Taala wi kudrat kepado hambo, menjadi kudrat kepado hambo, dengan sebab kudrat yang ado pado hambo ni lah, hambo buleh wak tu wak ni. Terik lek tu. Lek Jabariyah keno berdoa, keno dak? Tuhe belako, Tuhe belako. Tengok tu. Tapi ahli sunnah wal jamaah ni makno pertengahe, tak dok terik lek kato Tuhe sokmo. Tak dok terik lek kato hambo sokmo. Makno duk tengoh-tengoh. Dan seolah-olahnyo, seolah ahli sunnah wal jamaah ni, gitu. Dan seolah-olahnyo, nyo mazhab ahli sunnah wal jamaah ini, tano molek. Seolah-olahnyo, nyo mazhab ahli sunnah wal jamaah ini keluarkan, tubik mari antaro daro dan tahi. Lai tubuh bade kito ni. Tubuh bade kito sini. Ni wak banding, buat tasybih, wak banding. Dale tubuh bade kito ni ado daroh. Pah tu di celoh-celoh daroh yo ado nanoh. Celoh-celoh nanoh tu yo keluar di antaro daroh ngan nanoh, yo tubik susu. Di tubuh bade kito. Daroh najih. Nanoh najih. Daroh dio keno baju kito semaye, batal semaye kito. Dan pulok nanoh apabilo gi tepuh baju kito tiko semaye, sungguh tak sapa tak apo, tak sapa tangan najih pun, tapi dekak-dekak, yakni luak tih. Tapi hok yang bersihnyo buleh kito minum, buleh kito make ko, yakni susu, yakni labe. Sebab tu mazhab ahli sunnah dibanding, diserupai akan dio, ditasybih, makno kato seolah-olah bendo satu perkaro yang keluar di celoh-celoh daroh dengan masalah tahi. Dah, di tubuh bade kito ni ado daroh. Pah tu yo ado tahi, dah kan? Mako tahi najih, daroh najih, mako hok keluar di celoh-celoh daroh ngan tahi tu ko, susu. Mako susu buleh minum dak? Buleh make. Mako susu tu dikatokan suci. Mako di sini seolah-olah mazhab ahli sunnah wal jamaah, yakni satu perkaro yang keluar di antaro daroh ngan tahi ko, susu. Susu keno kepado mazhab ahli sunnah wal jamaah, dan adapun tahi itu keno kepado Mu'tazilah, daroh itu keno kepado Jabariyah. Gitu. Hal keadaannyo, keadaan ahli sunnah wal jamaah itu. Hal dio, keadaan dio. Keadaan mazhab ahli sunnah ni. Laban ialah susu. Laban ni susu maseh dan bersih. Nah, nok royak tu mazhab yang kito nok berpege sungguhnyo, hok yang bersih sungguhnyo, hok yang cuci sungguhnyo, ialah keno kepado mazhab ahli sunnah wal jamaah, kerano satu perkaro yang keluar di celoh-celoh di antaro daroh dengan tahi. Mano tahi? Jabariyah. Mano ko maso daroh? Daroh Jabariyah. Mano ko tahi? Yakni Mu'tazilah. Tengok. Tigo mazhab. Tengok. Semuo tok kale perhati sini. Mako kito duk bercaro masalah salasu mazahibah. Tigo mazhab duk bicaro fi af'alil ibad, pado segalo perbuate-perbuate hambo. Ni perbuate kito ni, akik tange, ha, wak gitu riadah, ataupun wak gitu ni perbuate, nah, hambo ni, zohe. Pah tu pado perbuate gitu, perbuate kepa, perbuate pege kale, semuo ini ore panggil segalo perbuate-perbuate hambo al-ikhtiyariyah, yang peseng hambo buleh pilih, hambo buleh usaho, hambo buleh pilih nok pege kale, hambo buleh pilih nok bejale, hambo buleh pilih nok minung, nok make. Ha, deh. Mako pado perbuate pilihe hambo ni, hambo buleh pilih, hambo buleh usaho. Mako tubik pado tigo mazhab. Tigo mazhab yang pertamo Jabariyah. Jabariyah ni seperti daroh. Ulamo dan musannif kito wak banding dan ulamo banding supo nge daroh. Daroh ni najih dok? Najih. Daroh apobilo kito nok minung buleh dok? Tok leh. Apobilo keno ke semaye kito, mako bata semaye. Kalu kito semaye, Allahu Akbar, tengok daroh duk setupuk, mako keno bereti semaye. Kalu kaco semaye pun tok soh, sebab yo najih. Ha, deh. Iaitu mazhab Jabariyah, iaitu mazhab yang keno sangat, keno doh, lemoh doh. Iaitu isnad perbuate hambo ikhtiyariyah semuo kepado Allah. Allah tido. Buke hambo, Allah tido. Allah make, Allah make. Nok bejale, Allah nok bejale, nok masuk jambe, Allah. Mako semuo keno doh perbuate ikhtiyariyah, takdok langsung bangso kepado hambo. Usaho buke hambo, ikhtiyari buke hambo. Usaho cari jale takdok. Di hambo takdok sikit abuk. Bahke semuo perbuate tu isnad kepado Allahu Taala. Bermakno hambo itu takdok usaho ikhtiyar sedikit pun. Mako mazhab ini diserupo akan dio denge daroh. Makno sebeloh balik hambo takdok. Hambo tido, dok, Allah. Hambo make hai buke hambo, Allah. Jale buke hambo. Hok ni keno doh. Makno semuo perbuate hambo samo ado baik, samo ado jahat, semuo itu isnad dan sandar kepado Allah Taala. Tengok molek. Yang keduo, mazhab Ahli Sunnah, iaitu mazhab duduk pertengahe. Hok ni duduk tengoh-tengoh. Ha, gapo-gapo sebab tu Nabi kato, ha, ambik mazhab ni. Kerano Nabi kato nah, dale hadis Nabi kato, khairul umuri awsatuha. Pege hadis Nabi. Nabi kato padonyo satu buah hadis. Ha ni, pege hadis molek. Hadis mari katonyo nah, al-hadis, hadis kato nah. Ha, pati hadis Nabi. Al-hadis asy-syarif, Nabi kato nah. Ha, tengok. Khairul umuri. Ha, tengok. Khairul umur awsatuha. Ha, ni hadis Nabi ni. Ha. Kama dio Mu'tazilah, yo duk tengoh, Ahli Sunnah, yo duk tengoh-tengoh. Buke hambo sangat. Ha, buke kato hambo betul-betul. Ha, tengok. Ha, sebab Nabi kato, khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik daripado pekerjaan itu ialah pertengahan, pertengahe, tengoh-tengoh. Ha, kalu rajin pun takdok rajin berdoa. Ha, kalu kijo kuat pun takdok kuat berdoa. Tengoh-tengoh. Kijo gatik, ngaji gatik, wak amal gatik, tengoh-tengoh. Demo ni dok deh wak amal, wak amal, takdok pado apo, tok jadi gak Nabi kato. Kalu masalah ngaji-ngaji sapa tok semaye, tok gak jugok. Kalu semaye mato tok ngaji, tok leh gi gak. Tengoh-tengoh. Khairul umuri awsatuha, iaitu mazhab duduk pertengahe, tiado syadid. Takdok syadid sangat. Buke kato semuo isnad atah hambo, usaho, usaho. Pah tu kese dio, hambo gak? Dok. Hok mengkese, memberi bekah ialah Allah. Sebab dio tu tengoh-tengoh. Tiado bersyadid, tiado bersangat teh. Sangat apo? Sangat seperti Mu'tazilah kato hambo belako buat perbuate ikhtiyari, tiado Tuhe sedikit pun. Tuhe dok asung. Hambo ngaku, hambo menebe, hambo menebah. Tuhe takdok, Tuhe takdok asung. Tapi Tuhe menjadi kekuate dan kudrat pado hambo tu yo, yo kat sikit. Dan pulok agamo Jabariyah, Jabariyah keno dan ringe sangat teh, Tuhe belako buat. Semuo hambo tido Tuhe, make Tuhe, masuk dale jambe pun Tuhe. Oh, keno bedoh oi. Ha, sebab inilah dikato mazhab Ahli Sunnah seumpamo laban, yakni susu mase yang timbul dan hasil di antaro dan tahi. Di dale tubuh ado kito, ado daroh, daroh najih, tahi najih dok? Najih. Mako bendo hok timbul celoh tu, daroh, laban, susu. Mako susu tu lah kito buleh minung, buleh make. Ha, tengok. Mu'tazilah yang mengato mereko itu semuo perbuate ikhtiyari, hambo yang mengado dan membuat, tetapi sebab Tuhe menjadi kudrat itu pado hambo, mako serupo Mu'tazilah ini denge tahi. Mako, ha, daroh, tahi, timbul celoh, gapo? Susu. Sebab dale tubuh ado kito daroh, tahi, timbul celoh tu tubik susu, pore tino duk pek pado budok. Najih dok susu? Tok najih. Diminung. Mako zat yang kuat susu perempue yang menyusu pado anok. Ha, tengok. Daroh najih, Jabariyah dibanding supo Jabariyah tu denge daroh. Dan laban susu mase bersih ahli sunnah dibanding ahli sunnah supo ngan susu mase. Dan pulok tahi, tahi pun najih. Mako timbul celah-celah tu mazhab ahli sunnah wal jamaah. Ha, tengok gi lagi habih kat tu neh. Ha, kito masuk pulok. Dan wajib bagi segalo rasul alaihimussalatu wassalam. Wajib bagi segalo rasul alaihimussalatu wassalam gapo? Ha, empat perkaro. Hok ni kito duk ngaji doh, wajib bagi segalo rasul tu, yakni wajib pado akal wak itu. Buke wajib pado syarak ni, wajib pado akal. Dan wajib bagi segalo rasul, yakni wajib pado akal, empat perkaro, oleh empat perkaro. Mano? Pertamo sidik, yakni sidqun, sidik. Artinyo, arti sidik, benar, yakni benar oleh segalo rasul. Benar-benar pado sekalian perkataan mereka itu perkataan rasul. Ha, nok yak kato rasul ni benar. Cakap pe yo tu benar semuo. Tak dok rasul tu tak benar. Sapa kato keloro Nabi, seloro Nabi, benar jugok weh. Ha deh. Satu ketiko Nabi gi seloro dengan tok tuo yo. Ha, ado kato setengoh tok tuo yo, ore tino tuo. Ha, Nabi seloro. Mokcik tu tanyo, "Ya Rasulullah, adakah ambo ni buleh masuk syurga dengan gini?" Rasulullah pun jawab tu mokcik, mokcik tak leh masuk syurga. Dengan yo kak, yo keloro dengan satu ore tuo. Ore tuo ni kato setengoh tok tuo dio. Ha, tok tuo Nabi. Nabi kato mokcik, mokcik nok masuk syurga tak leh. Mokcik tu pun teriak lah, mengatak lah, genyeh mato-mato, napok bekok. Nabi pun napok nyanyo kepado mokcik. Nabi kato, "Ya mokcik, sungguh mokcik tak leh masuk syurga. Yakni tak leh masuk syurga dengan rupo tuo begini. Adopun mokcik masuk syurga sikit gik, rupo mudo, rupo jangok, ore tengoh tubuh." Ho, gitu. Ni yo kato seloro Nabi, bekeloro Nabi, begurau Nabi pun benar jugok. Ha, sebab tu nok kato, semuo tu wajib kito keno iktikad kato benar sekalian mereko, ya nah sekalian, nah benar sekalian, nah, ha, perkataan mereka itu, perkataan Rasul tu benar. Ha, samo ado seloro, samo ado kecek pun dikatakan benar belako. Puok kito ado kecek sungguh, ado kecek bohong. Dale duk benar tu bohong galik-galik. Ha, ni. Ha, puok kito, sebab tulah kalu ore jadi pemimpin, kalu duk beramal dengan kecek bohong, ore tu tak maju. Pah tu ore tu tak latah, pah tu ore tu ore panggil tak berjayo di dale kijo semuo. Sebab tu pemimpin-pemimpin semuo, yo keno benar pado cakap pe. Tengok ambik ceritonyo dan pulok ambik dalil dan pulok ambik ajare daripado puok-puok rasul dan nabi. Semuo demo ni benar pado perkataan mereko. Samo ado perkataan gurau, samo ado perkataan duk dengan keluargo, samo ado perkataan duk dengan paro sahabat puok Nabi kito. Semuo benar. Nabi tak biaso kecek berdusto, tak biaso kecek bohong. Ha, deh. Dan makno benar itu, yakni dan bermula maksud, ha, dan kesimpulan dengan kato benar tu. Apo makno? Apo arti kato? Apo maksud dengan benar? Mubtada. Dan makno benar itu, yakni bermula maksud dan kesimpulan khulasah daripada kata benar itu, khabar. Ialah berbetulan. Ha, tu berbetulan tu jadi khabar. Ialah berbetulan, yakni muwafaqah, yakni sepakat. Bermuwafaqah dengan nafsu pekerjaan, baco lah, capur Arab ngan Jawi. Dengan nafsu pekerjaan, yakni dengan diri pekerjaan. Jadi makno yo kecek dengan perkaro hok berlaku, jadi mutabaqah, jadi sepakat, jadi make siku. Syarat ni, supo kito kecek kato, hei, sakni kereto belago di batah luar, tembok luar tu. Ore mati duo ore, sakit pak. Wak gi hospital doh pak, mati tu duo doh, wak kelik kapung nok mandi maye doh. Pah tu, kito royak demo lah tu. Apabilo kito royak demo lah tu, demo pun gi tengok sungguh lah dengan khabari berito. Demo gi tengok sakni tu, oh sungguh weh. Berito khabari hok kito kecek ni, gi betul sungguh dengan diri kijo. Dengan waqi', dengan perkaro berlaku mano? Yakni hok berlaku di tembok luar, di batah luar, ore mati duo, sakit pak, gi hospital. Jadi bendo yo kecek dengan bendo yo berlaku, jadi sepakat make siku dan mutabaqah dengan diri pekerja. Perkataan berkato ketiko ni, khabari lala ni, tapi mako gi suluh, gi kiro, gi bicaro ataupun gi bahas, makno kato perkataan yo kecek tu, gi betul sungguh dengan diri perkaro, dengan diri pekerja bendo hok berlaku. Ha ni Rasul. Rasul kecek pak, mako berlaku selalu betul dengan bendo kecek yo tu. Supo ni. Nabi kato maso 1445 tahun doh. Sikit lagi hi sahabat, Umatku sakni tu nok banyok tino daripado jate. Ha. Nabi kato maso 1445 tahun doh. Kemudie la ni berlaku dok? Ha, tengok la ni kalu le jale demo duk ceknyo jate sore tino limo. Jate sore, lelaki sore, perempuan keno limo ore. Keno nikoh sore jate, limo ore tino. Baru samo deh. Sebab tu Nabi kato 1445 tu, sikit lagi akhir zaman, nok banyok perempuan daripado lelaki. Mako perkatae Nabi ni benar dok? Benar. Samo ado sekare, samo ado maso lamo doh. Nok oyak kato, perkatae Nabi tu yo nok mutabaqah, nok sepakat, nok semake dengan diri pekerjae hok berlaku yo kato tu. Pah Nabi kato lagi, nok yak tu betulnyo perkatae mereko. Nabi kato sikit lagi akhir-akhir zame, nok dekat-dekat kiamat benar-benar doh, dekat dunio nok hancur ni. Pertamo sekali, ore sukonyo rilek. Suko duk rama-rama, duk keda minum Amizone, duk minum teh, pah tu duk keda, tengok la ni keda rilek ajo sajo lah, keda di mano-mano sajo, keda rilek ajo. Ore suko duk lagu ni. Nabi kato mu buleh kena, mu keno beringat-beringat doh, kato ni dunio nok hancur tak lamo doh. Nabi kato 1400, tapi bendo duk berlaku la ni. Betul ko dok mano perkatae Nabi hok kato dulu dengan pekerjae hok berlaku la ni? Waqi', nafsul amri, al-amrul waqi', perkaro berlaku diri pekerjae, betul ko dok dengan perkatae kito dulu? Mako betul. Pah tu Nabi kato lagi banyok deh. Nabi kato akhir zame. Gapo dio? Ore tino tak dok malu. Ha, ni, timbul lagi. Ha, male la ni ko, ore tino lebih dari ore jate. Kade kito ore jate malu lebih dari ore tino. Ore tino mitok jate la ni. Ore tino ngeceh jate la ni. Jangok-jangok popo pak do, jangok-jangok ngeceh demo ngoh lah. Ha, doh. Itu doh yang beringat kito. Ha, la ni malu. Sikit lagi nok jadi pok India. India ore tino belanjo jate lah. India buke jate belanjo ore tino, ore tino nok nikoh ni tu, ore tino keno belanjo ke jate. Mujur dok kito? Ha, ore tino mitok kito di, demo belanjo kito di. Hidup India di. Ha, deh. Ha, benar pado perkatae, oh, banyok perkatae Nabi kato, akhir zame. Nabi kato gak ni, akhir zame nok timbul Dajjal. Timbul dok? Ha, timbul lagi ke date. Dajjal hok Nabi sebut lah hadis, mato sute. Ha, besar tak besar, kaki dio ado celuk dale lak sekat keting dio. Pah tu yo ambik apo? Ambik ike tu jemur di matahari. Nabi royak 1000 tahun doh lah hadis. Demo ni akan mari satu hari Dajjal mato sebute. Mato sebute buto sebeloh sebab apo? Nabi Idris cocok dengan jarum. Ha, sebab apo cocok dengan jarum? Sebab dengan Dajjal gi duk tanyo, Dris duk jahat, deh, jahat, nah, jahat dah tanyo. Dajjal tanyo, "Hei, Dris. Tuhe kuaso dok, heh? Ha, nok mik dunio buh le telo?" Dris nyak tak tahu apo. Nok mik dunio sute buh le telo. Ngamuk eh? Telo doh sano. Nok mik dunio hok kito duk ni gebuh le telo. Mari pulok. Esok pulok. Hei, Dris. Buleh ke dok, Tuhe kuaso dok, heh, nok mik telo buh le dunio ataupun dunio buh le telo? Mari trip tigo, Dris maso serabut. Mari trip tigo, Dris cedek jarum le duk jahat. Hei, Dris, buleh ke dok Tuhe nok buh dunio le telo? Mik jarum, puak, tai ni otok, aduh, aduh lari. Lari sebab tu mato buto semenjak tu. Pah yo timbul akhir zame, mato buto sebeloh, tuwe besar tak besar, turun dale lauk, lauk segeting, dekat geting, dekat geting dio, yo lauk. Pah tu, mik ike le lauk yo jemur di matahari. Pah tu yo jale sekali berkocok dunio. Besar tu eh. Hema yo naik tu, lu besar weh. Pah tu yo kato lauk, mung tawa lauk. Ha, jadi tawa air lauk. Hai lauk, mu masing, masing. Api mu mapuh, mapuh. Ha, tengok besar yo. Debe dio tu hewi dio kekuasae. Ni sia royak, Nabi royak. Pah tu Nabi royak pulok di dale hadis. Hari mulo-mulo Dajjal turun, supo beraso susoh, air tak dok, ore mukmin nok berime susoh, lapa dahago, bumi mengekoh, supo dengan 1000 hari. Hari mulo-mulo sehari tu supo 1000 hari. Berapo tahun? 3 tahun lebih. Duk marah bumi. Ha, Nabi royak doh. Ha, Nabi royak kito belako doh. Ha ni, Nabi royak, nok royak tu perkatae Rasul dan Nabi ni benar. Pado gapo? Gapo benar? Yakni makno benar dan pulok maksud, yakni sepakat dengan bendo hok berlaku. Nabi kecek gapo, Rasul kecek gapo, mako berlaku mengikut dengan katae yo kato. Tak supo kito, kito kecek dio bek ni, bendo hok tubik bek lain tu, ore panggil tak betul cakap pai kito dengan bendo hok jadi. Bendo hok berlaku dengan bendo hok si tak supo, tapi Rasul semuo betul weh. Mako wajib kito iktikadkan benar mereko itu, mereko itu rasul-rasul, Benar-benar takluk pada dakwa mereka itu, pada mengaku mereka itu. Ha, deh, mereka itu berlaku. Ha, mereka sakni tu orang panggil mereka tu mengaku. Pada dakwa mereka itu, jadi pada mengaku mereka itu, pada mengaku mereka, pada mengata mereka akan nubuwah, mereka kata ni, ana Rasulullah. Buleh benar dak ni? Kita kena percaya. Jadi kita buh kata kalu Nabi Muhammad kita ada lah ni. Pah tu dia mai ngaku pada depe kita, dia kata ana Rasulullah, ana Nabiyullah. Kita kena percaya ke dak dengan perkataan bagi Nabi dan Rasul yang mengaku kata ana Rasulullah, aku ini ialah satu utusan Allah, ataupun ana Nabiyullah, aku ni Nabi Allah. Buleh ke dak benda tu kita nak percaya? Jawab tu kita kena percaya. Kita kena benar dengan kata, dia kata ana nubuwah, aku ni jadi nabi. Ha, dan risalah, aku ni jadi rasul. Ha, kita kena benar weh. Rasul-rasul, nabi-nabi tu ya benar pada kata dia. Ha, nabi banyak. Nabi Musa, nabi kita sendiri pun dah banyak pada cakap pe dia tu royak gitu gini. Ha, ya royak benda sebenar. Ya tak royak benda karuk-karuk. Ya tak royak cerita dongeng-dongeng kepada kita. Bukan contoh nah. Ha, seperti cerita Pok Ning ngan Mok Ning. Ha, seperti cerita nah bawe putih ngan bawe merah, bukan lah. Cerita sungguh. Nabi royak 1000 tahun dulu, nah terima. Lepas tu Nabi royak banyak lah. Hari kiamat tu lagu mano, timbul lagu tu. Lepas tu Nabi royak dalam sana, dalam kubur lagu tu. Nabi royak ketika bakit pada mahsyar, semua tu benda Nabi kecek, gi betul dengan perkara tu. Lambat bangat ya. Ha, lambat bangat tengok nah. Dan pada barang yang menyampai mereka itu, mereka itu rasul akan kita. Ha, yakni gapo ni? Dan pada barang, yakni pada perkataan barang tu. Dan pada barang, yakni berita yang menyampai mereka itu, mereka itu rasul, menyampai akan kita, yakni akan kita mukallaf ataupun kita muslimin ni ni. Ha, ma'asyiral muslimin. Hak Nabi dan Rasul duk menyampai kita ni, gapo dia barang tu? Ha, bayar pada barang. Nak menyata barang. Daripada Allah Ta'ala. Benda hak Nabi menyapa semua. Benda hak Nabi kiring sipe taruh kita semua ni. Semua benda tu daripada Allah. Bukan daripada jin, bukan daripada manusia, bukan daripada syaitan, bukan pada malaikat. Bahkan semua hak barang Nabi nyapa kita, semua tu daripada Allah. Dan pada segala khabar mereka itu. Ha, khabar mereka itu, mereka itu rasul ni, daripada segala perkara yang ghaib dan lainnyo, lain daripada ghaib, dan jika atas jalan seloro sekalipun, yakni benar juga pada perkataan mereka tu. Mana? Sekalipun, yakni benar juga cakap pe mereka itu. Ha, benar juga. Ha, kita tengok. Nabi tu benar, gi habis kat tu. Dan mustahil lawannyo, lawan bagi kata sidik. Tak situ. Dan lawannyo, lawan bagi kata sidik, iaitu lawannyo, domir tak situ. Iaitu lawannyo, lawan bagi sidik, dusta. Nak Nabi tu dusta, tak dak. Lawannyo tu dusta tu orang panggil mustahil. Perkara yang tak terima akal. Perkara yang tak logik pada akal fikiran kita dengan tidur. Dan dalil sidik, dalil kata benar, mereka itu rasul dan nabi ni ni. Bahawasanya jika berdusta mereka itu, mereka itu rasul. Ha, rasul-rasul tu bohong weh. Nabi-nabi tu bohong. Nescaya dusta pula. Ha, nescaya dusta pula jawab bagi, nah, ha, jika berdusta. Ha, bahawasa jika berdusta mereka itu rasul-rasul, nescaya dusta pula, yakni seperti dusta rasul. Rasul sakni. Ha, pula apa pula? Yakni seperti dusta pula rasul sakni tu. Ha, dah. Seperti dusta rasul. Dah. Khabar Allahu Ta'ala. Jadi kalu kita kata buh kata, fok-fok nabi, fok-fok rasul yo kecek bohong. Ha, bermakna kata Allah Ta'ala sendiri pun bohong jugalah. Sebab ana benda risalah daripada surat kirime Allah dan berita langit daripada Allah, royak ke rasul, suruh rasul tu royak kepada umat-umat, royak pada kaum-kaum, royak kepada orang-orang beriman, royak pada hamba Allah. Maka kalu rasul tu gi kecek bohong, maka bukan kadar kata bohong rasul dak, bukan kata dusta rasul. Sapa Tuhan sendiri pun bohong. Sebab apa? Perkataan rasul duk kecek, duk royak tu, semua itu daripada Allah. Apabila rasul tu bohong, rasul tu dusta, mako dusto itu naik kelik kepado Allah Taala kato. Ha, kembali kelik pado Allah. Kerano apo? Kerano berito Rasul, cakap pe Rasul, risalah Rasul, semuo itu daripado Allah. Kalu Rasul tu dusto, mako Allah pun dusto jugolah. Ha, kerano apo? Kerano membenarnyo Allah Taala. Ha, kerano Allah Taala sudoh benar doh kato Rasul tu benar. Tapi kalu Rasul tu kecek bohong, makno kato Allah Taala pun bohong jugolah. Membenarnyo Allah akan mereko itu, mereko itu Rasul. Tengok weh. Allah Taala membenarkan di mereko itu, akan mereko itu Rasul, dengan mengkurnionyo Allah. Ha, Allah Taala kurnio, Allah Taala beri mereko itu, mereko itu Rasul, beberapo mukjizat. Ha, dengan beberapo mukjizat. Apo mukjizat? Yakni perkaro yang mencarik akan adat. Wak itu. Allah Taala membenarkan Rasul dan Nabi dengan bahaso Allah Taala wi mukjizat. Apo mukjizat? Yakni perkaro yang mencarikkan adat. Mano misal? Supo Nabi Soleh. Nabi Soleh gapo perkaro mencarik adat tu benar kato jadi rasul? Yakni tubik seekor uto meroh dale batu, ti hidup koh, koh, koh. Ni pelik lah ni. Manusio biaso katok batu tubik ke dok uto. Tapi Nabi Soleh yo demo dok wak ejek dio kato, "Mung ni rasul ke Soleh?" Ha, terus kalu Nabi Soleh pun kato, "Ana Rasulullah, ana Nabiyullah." Hei, kalu mung mengaku kato mung tu nabi sungguh, cubo mung katok batu wi tubik seekor uto. Nabi Soleh pun ambik tukak dio katokkan batu, tubik seekor uto yang meroh, hidup. Ha, ni kan, ni mukjizat yang tak berlaku pado manusio kebiasae. Ha, deh. Supo Nabi Nuh. Nabi Nuh wak kapa besa. Pah tu tak gele ketiko air sekerat langit. Nabi Nuh duk atah tu 80 pase, 40 pase, 80 hari tak mati. Duk 8 tahun doh. Duk atah tu 6 bule. Tuhe kato Nuh, ha ni. Nuh, Tuhe royak siap-siap Nuh. Apabilo air tubik di purung roti bagi Ade, mung buleh sipe-sipe ambik kapa mung atah bukik waktu deh. Ha, boh nok mari doh. Uje nok lebak doh ni lepah ni. Nuh pun nok sipe-sipe nah masalah perau dio waktu mari, mako air pun duk ko naik doh serak, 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 anok yo ngan bini lari naik atah bukik doh. Nabi Nuh pun panggil, "Ya bunayya, mari kok ni. Ha, ta'al ilayya, mari kok ni, irkab ma'ana, mari naik kali kami." Mako Nabi Nuh saat ni tu duk di atah kapa saat ni tu berapo bule? 6 bule. Air duk sekerat langit 6 bule. Duk situ. Ha, tu mukjizat yang Allah Taala wi ke Nuh ialah kapa yang besa duk atah tu 6 bule. Pah tu Nabi Nuh gi bereti kapa yang duk turun saat ni maso 6 bule, gi bereti di Bukit Judi. Pado bilo? Yakni 10 Muharram. Hari Asyura, hari 10 Muharram, Nabi Nuh bereti kapa dio turun daripado kapa. Lepah tu raso lapa weh, raso lapa weh. Anok-anok rakyat, anok buoh pun raso lapa, lepah tu lah pakak cari ado lebih, ubi lebih, gapo lebih. Hok tu lah pakak-pakak buat make tu jadi suro. Neh. Suro situ doh asal puconyo. Neh. Tu dio. Benar dengan mukjizat yang menepati, ha, yang serupo mukjizat. Apo? Mukjizat yang menepati yang serupo. Firman-Nyo, firman Allah, telah benar hamba-Ku. Di mukjizat beloh kan, beloh lauk seperti Musa. Nah, dah. Musa saat ni tu nok beloh lauk. Nah, pukul lauk. Pai tu kato pukul lauk, "Eh, Musa." Musa tai pukul gano, lek ni Fir'aun mari, lek nu lauk. Pah tu puok-puok yo kato Musa pukul-pukul, "Weh, inna lamudrakun, sungguh kami akan didapat oleh puok Fir'aun bunuh kami." Pukul-pukul lah Musa. Oh, Musa pun pukul lepai, bismillah, Allahu Akbar. Pai, tak pecoh lauk weh. Lepai tak pecoh, duo kali tak pecoh, tigo kali tak pecoh, tujuh kali. Tujuh kali tu kato, "Hei Musa, mu pukul semula." Pukul saat ni, mu cubo sebut tek dale mu pukul tu, mu bismillah, Allah Akbar, mu sebut tek namo Muhammad. Tu kedebe Nabi Muhammad tu. Mu sebut kan tek selawat atah Muhammad. Bismillah, Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Pai, pecoh duo belah jale lu dah. Ni nok royak tu kedebenyo selawat atah Nabi, bisonyo selawat atah Nabi. Ha, pah tu ni apo? Mukjizat. Mukjizat ni lah yang royak kato benar kato dio rasul. Di mukjizat ni seolah kato Tuhe katonyo, "Sadaqa abdi." Tuhe kato gitu. Tuhe tak ado kato menepati dengan mukjizat, yang Tuhe kato, "Sadaqa abdi," benar hamba-Ku ni kato jadi rasul dan pulo nah, nabi bagi aku. Ha, deh. Dan dusta pada khabar Allah Taala itu mustahil. Maka sabit benar mereka itu. Dan apabila sabit ia benar, mustahillah dusta. Nah, ha, tu tengok. Kito ambik sikit-sikit ni, kito tulih doh nah. Ha, tengok sikit. Kito ado istimewa nah, gapo dio, setengoh daripado aqaidul iman wa aqaidul al-Islamiyah, pegange-pegange daripado Islam. Yakni iman kito yang tanam di dale jiwo kito, dale hati kito ado goning, mako kito selamat di dunio, selamat di mahsyar, selamat dale kubur, selamat atah titi sirat. So, yo, ore kito nok buleh lakoh gi syurgo, yo keno lakoh gi ke titi sirat. Tak lakoh titi sirat, ore tak buleh masuk syurgo. Deh. Kemudie nok lakoh ke titi sirat, nok selamat ialah denge iman dio. Denge iman, akidah, pegangan dio denge Allah Subhanahu Wa Taala. Mako setengoh daripado aqaidul iman ialah sifat yang wajib, sifat-sifat yang wajib bagi Rasul. Kito dok ngaji lakoh doh ni, tapi nok wi masuk dale hati. Ha, nok wi merapak dale hati, nok wi tanam dale hati, nok wi jiwo kito tu terlekat denge sifat-sifat ni. Gapo? Iaitu sifat-sifat yang wajib bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam, iaitu empat sifat. Pertamo sekali, fal awwal as-sidqu, as-sani al-fatanah, as-salisu ialah al-amanah, yang keempat dikata al-tabligh. Nah, al-awwal sidqu, yang keduo al-fatanah, yang tigo al-amanah, yang keempat at-tabligh. Empat sifat doh sini. Ha, 20 capur 20. 20 wajib kito pege, ha, 20. Wajib kito tolok, 20 bagi tu, 40. Mako masuk pulo ni empat. Jadi 48, 44. Ha, lawe ni bagi empat ni, jadinyo empat. Jadi 48. Harus bagi Allah, harus bagi Rasul, duo. Mako jadi 50 akidah. Kemudie fal awwal, mako yang pertamo as-sidqu, yakni benar. Ha, sadaqa yasduqu, masdar sidqan, sidqan, fahuwa musdiq. Ha, kato tadi sifat. Ha, ni masdar dio. As-sidqu satu sifat yang ado dale hati. Apabilo ado sifat dale hati, yo ni yo tak kecek bohong. Perkaro yo kecek semuo tubik jadi betul denge perkaro hok berlaku. Yo kato kitab kawe beli 99, kito tanyo keda 99 sungguh. Ha, tu dio panggil betul denge waqi', betul denge kerijo, beno hok hasil sungguh lagu tu. Sidik, satu sifat yang ado dale hati. Adopun seorang yang bersifat denge sidik namo musaddiq ataupun musdiq. Sadaqa yasduqu sidqan fahuwa musaddiq ataupun musdiqun. Ha, adopun isim maf'ul masduq, nah, artinyo benar mereka itu pada perkataan, nah, ni masdar, nah, perkataan ni masdar, ni masdar. Molek puok ngaji nahu weh, puok ngaji nahu ni, masdar ni, masdar bendo tak dok, bendo reti yo. Apabilo yo ni, kito tengok yo kecek, kecek, kecek tubik dale mulut yo. Pah tu kito gi pelago denge bendo berlaku. Sungguh weh. Ha, tu. Ore panggil sifat tu. Sifat yang timbul di seore, kataan seore. Kito yo kecek, kecek, kecek. Apabilo yo kecek, kito gi ukur denge bendo berlaku. Nafsul amri, diri pekerjae. Hei, jadi semake sungguh weh. Jadi sepakat. Ni ore panggil as-sidqu, satu sifat. Seore yang bersifat denge benar namo musdiq ataupun musaddiq. Sebab tu Nabi kito tu panggil as-sadiqul masduq. Nabi Muhammad ni namo as-sadiqu al-masduq. Seorang yang benar ia pada kataannyo, seorang yang dibenarkan akan dia oleh Allah dengan mukjizat yang Allah Taala beri. Dah, kemudie benar pada perkataan dan tuturan bermula benar sidik ni, benar mereka itu berbetulan dan muwafaqah dan sepakat dengan nafsu kerjae. Nah, yakni perkataan bagi rasul-rasul membetuli dan muafakat dengan perkaro hok berlaku. Bendo hok kecek la ni, mako gi tengok bendo hok jatuh tu, jadi semake weh, jadi sepakat weh, jadi muafakat. Tu panggil as-sidqu. Tu maksud dan kesimpulan khulasah dan daripado as-sidqu. Ha, dah hok berlaku dan hok hasil dan hok jatuh, misalnyo seperti Nabi kito kato 1000 tahun doh, akhir zaman akan ramai perempuan daripado laki. Pah tu kito duk dengar mari berapo puluh tahun doh. Dengar hok puok guru kito dengar pado tok guru kito. Pah tok guru kito dengar pado tok guru, Nabi kato 1000 tahun mari. Mako mari pelago dengan perkaro hok berlaku. Oh, sungguh weh. Sungguh. Laku bek tu sungguh. Perkataan Nabi kato, gi pelago dengan nafsul amri, al-amrul waqi'. Jadi itu sungguh. Pah tengok. Dalil kato sidik, puok-puok rasul dan puok-puok nabi. Iaitu dengan bahawa Allah Taala beri mukjizat. Beri mukjizat Nabi kito, beloh bule. Beri mukjizat Nabi kito, celuk jari dale air, tubik kok jari ni, air maca. Ha, ingat? Mukjizat dak? Nabi kito mumik bati ketiko peperangan Khandaq daripado sahabat-sahabat Sayyidina Ali sendiri gapo puok-puok ni lapa air. Nabi kato muk ri bati sebati air dah dale, naruk ri ni. Nabi pun celuk tange yo le tu. Celuk tange yo. Musa kato apo? Mu pakat minum. Ha, minum 30 ore, 40. Air duk penuh lagu tu, tak dok luak. Ni ke? Mukjizat. Mukjizat yang Allah Taala beri kepada Nabi tak berlaku pada manusia biasa. Dengan mukjizat ni, ha, mukjizat amrun khariqun lil adah dan menepati pada mukjizat hok Tuhe Beri. Seolah-olah Tuhe kato pado mukjizat, hok celuk air, celuk Nabi dale tange dio, tange dale na keni, yang di dale bekah air dale batih, ataupun Nabi saat ni tu beloh bule, mako denge mukjizat ni seolah-olah Tuhe kato pado Nabi hok Tuhe mukjizat ni, sadaqa abdi. Benar hamboku. Tuhe tak dok kato, tapi menepati. Serupo, nah, Tuhe kato. Ha, mukjizat tu kami dio kato, wallahu a'lam, dio kato tu lah. Buka ni sikit dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Buka ni dah. Ni sikit dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kepalonyo kepalo malaikat, yakni ketuonyo. Termurad denge kepalo, kepalo ni makno ketuo, pemimpin bagi malaikat. Ketuonyo, yakni pemimpinnyo, pemimpin bagi malaikat. Yang terlebih mulia daripada mereka itu, daripada malaikat-malaikat semua. Sapo dio hok debe daripado golonge malaikat? Hok nombor satu sekali, martabat tinggi sekali, pemimpin, ialah keno kepado Jibril. Sayyiduna Jibril alaihissalam. Ha, Jibril ni tengok. Mako Sayyidina Jibril, boh situ tugas Sayyidina Jibril, yakni untuk bawa turunkan wahyu kepado para-para rasul dan para nabi. Wak itu tugasannyo dan pekerjaannyo, pekerjaan bagi Jibril, yakni untuk bawa turun akan wahyu daripado Allah untuk rasul-rasul dan nabi. Tu Jibril. Sebab tu martabat yo, kalu kiro nge malaikat lain, yo yang paling lebih. Ore duk bawah dagu Allah, kecek gitulah seolahnyo. Mako, hok yang bawah sikit. Ha, ni ore panggil mako sini, ore panggil fa li tartib. Fa li tartib. Tu, fa tiko ni mako tu tartib. Nah, yo martabat bawah sikit pado Jibril. Ha, fa tu untuk tartib. Martabat bawah sikit daripado Jibril. Martabat bawah sikit sapo dio? Mikail. Sayyiduna Mikail. Ha, malaikat Mikail gapo tugas dio? Yakni Mikail tugas dio untuk bawa turun rezeki dan huje kepado hambo-hambo Allahu Taala. Sebab huje turun saat ni, sapo dio kerjo tu? Mikail, Mikail. Ni turun huje saat ni nge angin ra, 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 angin gong, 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 gitu dah. Wak turun angin, kato turun huje, pah tu wak turun rezeki. Sapo dio kerjo? Tugasan yang Allah Taala wi kepado Mikail. Mikail ni nanti wak turun rezeki dan wak turunkan masalah huje. Kerjo Mikail. Ha, duo. Dan Sayyiduna Israfil. Ha, Sayyiduna Israfil. Sapo dio Sayyiduna Israfil? Yakni malaikat yang bertugas nanti siup suna sangkalo duo kali. Ha, tugas yo tu duo kali siup suna. Suna sangkalo yang pertamo, siup mulo-mulo pong. Mati bih. Bendo yang nyawo tu kato, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap bendo yang bernafah, bendo yang bernyawo, mati belako. Keno cak mati, semuk mati dak? Mati, yo nyawo. Tapi hidup tak lamo. Ha, nyamuk mati dak? Mati, yo tak nyawo jugo. Yo sebab bendo nyawo. Nyamuk hidup yo sehari. Lalat hidup yo 7 hari. Semuk banyok hari sikit. Ha, mako puok bendo nyawo semuo, kito bendo nyawo mati. Mako Israfil siup kali yang pertamo mati semuo. Siup kali yang keduo untuk mengkembalikan roh-roh dale jasad masing-masing. Ha, tu kerjo Mikail, ha, kerjo Israfil lagu tu. Dan Sayyiduna Izrail. Sayyiduna Izrail sapo dio? Yakni ore nanti mik nyawo, malakul maut. Nah, istilah yo selagi malakul maut. Nah, malaikat tuju amik nyawo. Baco malaku nah. Puok kito duk baco malikil maut, malikil maut tak keno pehe molek ni. Yo duk khabar ke dok yo baco ni, ni tengok-tengok ni. Puok-puok ngaji weh. Perhati, tak dok doso nah, tak dok doso. Mu nok baco malikil maut pun tak po. Tak doso, tapi tak keno nge loghat. Sebab lafaz malakun, malakun ni yo buleh baco pak wajoh. Buleh baco malakun. Buleh baconyo malikun, buleh baco mulkun, buleh baco milkun. Lafaz so ni buleh baco pak wajoh, pak loghat, pak bahaso, pak tuture. Kam, perhati molek. Puok ngaji ni keno perhati. Sebab lu kito gi baco tak keno, kalu retik kito, kito malu. Buke gapo dok, tak dok berdoso. Doso ke mu gi baco malikil maut, tak dok berdoso. Tapi yo malu, tak keno nge kaedoh. Kito ore ngaji, ore tak ngaji tak dok apo. Kalu mu gi baco mulkun, perhati molek, reti lafaz ni seorang gini. Mulkun, lafaz mim lam kaf. Kalu gi baco mulkun, maknonyo kerajae. Kalu mung gi baco milkun, makno milik mung, supo kato al-malu li Zaidin. Harto ni sabit bagi Zaid. Ha, tu ore panggil milkun, milik. Kalu gi baco malikul maut, rajo bagi mati. Ha, tu. Kalu gi baco malikun, malikun ni rajo. Rajo bagi mati. Pah nok pado rajo bagi mati ke nok pado malaikat? Nok pado malaikat yang ambik nyawo, buke nok pado rajo bagi mati. Sebab tu keno baco malakul maut. Malaikat yang bertugas nanti ambik nyawo. Malikun, malakun, mulkun, malikun, buleh baco belako. Tapi makno lain-lain. Supo ni ngah, misal puok demo. Al-lussu. Ha, tengok ni. Al-lussu. Baco al-lussu pun buleh, al-lassu pun buleh, al-lissu pun buleh. Ni tigo musallasah. Pah supo lafaz ni, lafaz banyok, lafaz Arab. Ha, tengok. Nah, ha, baco mulo ha ni. Bar. Ha. Bur. Bir. Ha. Sebab tu puok-puok ngaji loghat, ngaji lafaz keno, ngaji kitab Arab keno perhati molek. Barrun, makno darate, supo kapa nyele, kapa duk tah darat, kapa duk tah air, duk ore panggil tu barrun, daratan. Kapa duk belayar di atah air, ore belayar di atah air panggil belayar di atah daratan. Kalu kapa yang melayar di atah panggil al-jawwu, kapa terbe at-ta'irah tatiru fil jawwi. Kapa terbe yang terbang ia di tengoh udara. Tu ore panggil at-ta'irah tatiru fil jawwi. Kalu barran, kito kato as-safinah tatiru wa tasiru fil bahri. Kapa laut duk belari ia di daratan. Kalu baco burrun, burrun makno gandung. Gandung kito wak roti, kamai, kamai, kamai tu panggil burrun. Kalu kito baco bir, hak tu makno kebajikan. Nah, jamak yo bunyi al-abrar. Ha, tu al-abrar tu jamak daripado al-birru, segalo orang-orang buat baik. Ha. Perhati molek lafaz Arab tu. Ha, perhati molek. Baco burrun, makno apo? Baco birrun, makno gapo dio? Burrun baco makno apo? Barrun makno apo? Ha, tu. Ha, tu dio. Mako keempatnyo itu kepalo segalo malaikat semuo pak ore, Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail, puok-puok ning semuo daripado kepalo-kepalo malaikat, ketuo malaikat. Dan Ridwan alaihissalam. Apo dio ni malaikat Ridwan? Yakni malaikat yang bertugas nanti jago pitu syurgo hok lape butir. Tulis dio. Dan Ridwan, sapo ya Ridwan? Yakni malaikat yang bertugas jago pitu syurgo hok lape butir. Daripado Jannatun Naim, Jannatul Firdaus, Jannatu Adnin, Jannatu Daris Salam, Jannatu Daril Khuldi, kato gi lah. Ha, tu Ridwan. Dan Malik. Ha, Malik Zabaniyah. Malik Zabaniyah ni, yakni satu malaikat yang untuk duk jago pitu nerako. Malik Zabaniyah ni Tuhe jadi tak biaso senyum, tak biaso manih kek abuk. Manih hari Nabi turun gi ke nerako ngan Jibril, gi male Isra Mi'raj tu, yo senyum. Sekat jadi yo tu tak biaso senyum. Dale cerito ulamo kato malaikat Zabaniyah pade duk jago nerako, duk panah lu, lu, lu hari-hari, duk kanti katuk pitu nerako, buko pitu nerako, tak biaso senyum. Senyum tiko Nabi kito ngan Jibril turun gi nerako gi ziarah. Ha, ziarah malaikat Zabaniyah duk jago ke, duk jagokan mula sa pitu nerako. Malik Zabaniyah duk jago pitu nerako. Dan Mungkar dan Nakir. Mungkar Nakir buke sore nah, duo ore. Mungkar sore, Nakir sore. Ore nanti ko ni, ning tugase nanti tanyo ore mati di dale kubur. Sebab tu Nabi katonyo apabilo sore tu mati, apabilo puok kito tubik, pop, sejakoh, duo jakoh malaikat suh masuk dah. Ketiko puok kito duk belik tah kubur ore mati, pocok kan kayu, ha, gambuh, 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 gambuh buh nah. Ha, mulo tu nah, kubur yak perahong. Perahong buh batu nah, ga. Ha, buh pape long. Ha, pah tu kau kambuh, buh tok toko batu palo nak wi jadi palo, wi jadi molek sikit. Ha, pah tu tok pape long, pah tu kau kambuh, kau kambuh, kau. Malaikat tak masuk lagi. Malaikat tak masuk lagi. Kambuh siap jadi supo ngan rong apo? Rong ubi. Lepah tu pocok palo pang kayu. Ha, pocok lake pang kayu. Kerano Nabi kato pado sahabat, "Ya sahabatku, mu cubo ambik satu pelupoh tamar ataupun duo pelupoh tamar, gi pocok di atah palo kubur dan pulok kaki kubur tu." Kerano apo? Selamo mano pang kayu ni duk hidup daripado bate tamar, yo duk istighfar lah, yo duk minto ampun lah kepado si mati itu. Sebab tu sunat bagi ore yang mati, kito ambikkan pelupoh. Kalu rumoh kito pang tapa tak dok, pang tamar tak dok, pelupoh tamar tak dok, mako kito kiah di atah pelupoh tamar gapo? Pelupoh nyo. ataupun phang kayu yang lain-lain daripado phang tama, kito gi pocok di atah palo kubur, kaki kubur. Kerano apo? Nabi kato phang kayu ni selamo mano yo duk hidup, yo duk basoh, yo duk istighfar dan yo duk mitok ampun kepado si mati itu. Kemudian apabilo demo duk tah tu duk baco talqin, Nabi kato pado satu hadis, "Laqqinu mautakum." Mung keno ajarkan mayat-mayat kamu ini. Sebab tulah ore moh kito nyo panggil ore baco talqin tigo ore, tujuh ore, ha, tok guru, tok beleba, tok ime, ha, kat duk belatu atah kubur. Lepah pado kamu siap jadi gong ubi. Ha, deh, bacokan nah. Gapo dio? Baco talqin nah. Ha, baco talqin supayo nok peringat kepado si mati duk dale kubur tu, kito tahu man rabbuka. Ha, ialah Allah. Wa man nabiyyuka, ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kitabuka, dan apo kitab engkau, ialah kepada Al-Quran. Aponyo ikhwanuka, ialah al-muslimun. Dah ke? Wa ma qiblatuka, apo kiblat engkau, ialah Al-Ka'batul Musyarrafah. Itulah daripada akidah-akidah yang malaikat akan tanyo kito. Semua tanyo man rabbuka ke? Akidah ni hok kito duk ngaji ni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man rabbuka, siapo Tuhan engkau? Ialah Allah. Lepas tu kalu ore tak ado akidah, kalu yo tak semaye buleh jawab dok? Jawab tu yo tak buleh jawab. Sebab tu yo keno ngaji lo ni, yo keno semaye. Lepas tu keno mengucap, baru yo buleh nok jawabkan jawapan akidah di dale kubur dengan Mungkar Nakir. Ha, tu tugah Mungkar Nakir weh deh. Ridwan itu menunggukan syurga dan Malik menunggukan neraka dan Mungkar dan Nakir yang menanyakan seorang yang mati di dalam kuburnya, kubur bagi seorang. Ha, Mungkar Nakir tanyo ore dale kubur deh. Ha, tanyo dale kubur, hok tu tanyo mulo-mulo, "Man rabbuka?" Lepas tu mengikut tah amale-amale kito deh. Ore tubik serah tigo rakoh, wak tubik nga tikar, wak tubik dengan bata, wak tubik dengan pak mengusung, tubik dah tigo jakoh, malaikat serah masuk ludoh. Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa man imamuka? Wa man ikhwanuka? Yo tanyo dah. Tapi bagi ore berime tu tanyo bunyi bek tu tu. Tapi bagi ore ning tak berime, duk tah dunio tak pernoh semaye, duk tah dunio tak gaduh hal semaye, duk minum mabuk 24 je, malaikat tak tanyo lah tu. Mari soro supo guruh kito dengah ni. Rau, rau, rau. Dorok soro, man rabbuka, Amiru. Hei, bangun diri dah. Man rabbuka dak, yo bunyi ruk, ruk, ruk gitu. Kama dio kato, wallahu a'lam. Bangun diri, Amiru. Nah. Tu dio. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam, dan berkata dan tahui engkau, wa'lam, dan mengetahui engkau. Anna hazihil musafahata, akan bahasa ini musafahah, ini berjabat sale ni. Mustahabbatun, disunat akan dia, ditututi oleh syarak akan dia. Ha, makna kita berjabat sale temu kita, nah, jabat sale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jabat sale. Maka peluk tu tak sunat, melainkan peluk selepah pada orang tu gi safar, gi ke Mekah, ya kelik sunat kita peluk. Tapi peluk sokmo, hak tu tak sunat di dalam syariah, di dalam Islam kita. Ha, tapi ketika jumpa sunat kita berjabat salam. Bila mustahabbatun? Inda kulli liqa'in. Di tiap-tiap bertemuan, tiap-tiap kita bertemu dan berjumpa, sunatlah kita berjabat salam. Wa amma ma'tadan nasu minal musafahati ba'da salatayis subhi wal asri fala asla lahu fi syar'i ala hazal wajhi. Tengok. Wa amma, dan adapun, ma'tada, perkara yang menjadi adat akan dia, akan barang, perkara jadi adat kebiasaan akan dia, annasu, oleh manusia. Manusia duk beradat kebiasaan dah weh. Ha, jadi adat, bo lepas subuh jabat salam. Bo lepas asar jabat salam. Jadi adat kebiasaan. Pehe adat. Adat kita pagi ke sik kerabu. Orang tak makan nasi gula, sik kerabu, pulut leme, ataupun pulut samba, pulut kana kan? Pulut samba. Ataupun makan apa? Ha, makan kita tu nah. Ha, nasi daging tu beradat manusia. Atau orang panggil jadi adat kebiasaan duk tikrar berulang kali lagu tu lah orang tempat kita. Kamu ni, orang panggil adat kebiasaan manusia gapo? Ha, adat bagi manusia. Ha, tu. Wa amma ma'tadahun nas. Barang yang, adapun barang yang jadi adat kebiasaan akan dia, akan barang oleh manusia. Minal musafahati, daripada berjabat salam. Ha, ma'tadahun nas, barang yang berbuat adat, barang buat kebiasaan akan dia oleh manusia. Gapo dia? Baik. Minal musafahati, daripada berjabat salam. Bila berjabat salam ni? Ba'da salatai. Asal kita baca idafah. Asalnyo ba'da salataini, lepah tu yo idafah buwe nun, nun gapo, nun alamat rafa'. Dapat saleh, ba'da salatayis subhi wal asri. Selepah pado maye subuh kito jabat sale. Bo lepah maye asar kito jabat sale, mako berjabat sale yang buat adat akan dio oleh manusio ni, fala asla lahu, mako tiado jenih dalil baginyo. Tu makno fala asla lahu, mako tidok jenih asal, yakni fala dalila lahu, mako tidok jenih dalil baginyo neh, bagi al-musafahati ba'da salatayis subhi wal asri, tak dok dalil. Tak dok dalil fi syar'i, pado syarak, ala hazal wajhi, di atah ini jale, ini pandange kato tak doknyo dalil masalah kito buat adat jabat sale pah subuh dengan pah asar. Tapi buat tak dok masalah. Tapi kato, walakin la ba'sa bihi. Nah, tetapi tiado mengapo, tak dok saloh lah dengan dio, dengan ma zukir minal musafahah ba'da salatayis subhi wal asri. Nah, fa inna aslal musafahati sunnatun. Mako bermulo dalil, sesungguh dalil bagi berjabat sale tu sunat asal dio. Wa kaunahum hafadhu alaiha fi ba'dil ahwal. Sekat tu rakaman kato, wallahu a'lam.